Hnangv nor ih hnoi benx da'nyeic ginc oc, siec nyungc Ziouv nzorng oc, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei. Da'nyeic ginc naaiv oc benx gorngv-baeqc nyei nzuih. Gorngv-baeqc nyei nzuih oc, Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc. Mv baac zien-zien nor yie oix doqc dongh aengx gauh ndaangc deix deix 20 yiemc oc. Mangc Cong-Mengh 6 zaang 12 yiemc mingh. Ninh hnangv nor porv mengh bun mangc taux oc. Cong-Mengh Sou 6 zaang 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, maiv lamh longc nyei orqv mienh jiex naaiv jiex wuov gorngv-baeqc. Ninh nyapc m'zing fengx zaux, buoz yaac nuqv jienv. Hnyouv pien daav orqv nyei za'eix zanc-zanc coqv huv. Weic naaiv ninh oix liemh zeih zuqc zeqc naanc, nduqc dangh hnangv zuqc baaic waaic nzengc, maiv haih zorc. Liuz ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh yiem naaiv zorqv cuotv daaih oc. Cong-Mengh Waac 6 zaang 19 yiemc mingh taux 19 yiemc gorngv, Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev youx nyei maaih siec nyungc. Eix leiz gorngv mbuo gorngv Ziouv nzorng nyei, Ziouv gamh nziev nyei, Ziouv youx nyei naaic, yietc zungv maaih siec nyungc. Jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux maaih m'zing jaax hlang. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, gorngv-baeqc nyei nzuih. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux buoz daix maiv maaih zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx, tauv qiex kungx cuotv gorngv-baeqc nyei waac, bun mienh yiem ninh nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc nyei mienh. Mbuo buatc taux yiem mienh mbu'ndongx coqv lunc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic buatc nqaengc jiex dongh naaiv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo cingx daaih mangc muonc deix oc. Dongh wuov Ziouv nzorng nyei, Ziouv youx nyei, Ziouv gamh nziev nyei da'nyeic wuov nyungc gorngv-baeqc nyei nzuih. O Ziouv aac, tov bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc se haih horpc. Naaiv se Ndaawitv Hungh daux gaux nyei waac. Ziouv aac, meih maiv goiv yienc a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Meih nyei waac maiv goiv yienc. Weic naaiv yie mbuo haih kaux duqv wuonv meih, kaux wuonv meih gorngv nyei joux-joux waac. Yie mbuo zuqc bangc taux meih nyei waac joux-joux bun yie mbuo haih maaih ziangh maengc. Tov Ziouv bun yie mbuo Zaangc Diex mengh baeqc taux meih nzorng nyei, meih youx nyei, meih gamh nziev haic nyei. Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo hoqc taux nyei gorngv-baeqc nzuih. Tov Ziouv yienc yie mbuo, bun yie mbuo siang-yungz jiex daaih nyei mienh, bun yie mbuo haih maaih siang-nzuih, bun sienx meih nyei mienh gorngv zien yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev, bun yie mbuo nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac caux yie mbuo hnyouv hnamv nyei jauv ziux Ziouv mangc, ziux Ziouv nyei za'eix gengh horpc meih nyei hnyouv. Meih nyei za'eix mv daan hnangv, bun yie mbuo zoux nyei, bun yie mbuo ziangh nyei, bun yie mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc doix-diuc taux meih nyei juoqc setv caux meih nyei fiem-fingx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac Ging-Sou njaaux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo qiemx zuqc meih nyei waac njaaux yie mbuo. Yie mbuo yaac qiemx zuqc meih nyei waac hemx yie mbuo, se gorngv yie mbuo zoux dorngc nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv nyei waac orn yie mbuo, dongh yie mbuo zoux horpc nyei jauv. Yaac tov Ziouv nyei waac zorc yie mbuo, dongh yie mbuo mingh dorngc nyei dorngx, Zaangc Diex. Bun sienx Ziouv nyei mienh maaih hnyouv gengh ngorc zien leiz, maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix ziangh caux zoux ei Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo hnangv yie mbuo jiu-baang mouz deic nor, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv liuz, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv, bun yie mbuo gengh haih ei Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac, dongh Ziouv oix Ziouv nyei mienh hiuv nyei, Zaangc Diex, mv zeiz dongh ninh mbuo oix muangx nyei waac hnangv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, dongh ninh mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, bun ninh mbuo hnyouv gaengh koi nqoi daaih, yiem ninh mbuo m'normh duqv haiz nyei, tov Singx Lingh dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih. Mv daan gorngv yiem naaiv haiz nyei mienh, mv gunv yiem haaix ndau haiz, dongh ninh mbuo longc jaa-sic haiz nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv bun ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac liuz, bun ninh mbuo haih hnamv Ziouv liuz, bun ninh mbuo haih ei Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mv deix siec nyungc oc, siec nyungc dongh wuov Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei zuiz naaic, biux mengh oc, bun cing, bun mbuo buatc taux gorngv mbuo baamh mienh naaic ndongc haaix orqv. Mv deix waac nyei sic naaic, mbuo zoux nyei zuiz naaic ndongc haaix dorngc cing-nzengc Tin-Hungh nyei. Naaiv mv deix zungv naaic bun mbuo mangc taux mbuo baamh mienh naaic, mbuo ziangh laanh mienh zoux zuiz. Oc, mv gunv gorngv mbuo baamh mienh mbuo maaih m'zing jaax hnangv oc, mbuo nyei m'zing oc, zoux zuiz, mbuo zoux sic daaih aengv cuotv mbuo m'zing daaih longc mengh dauh. Mbuo buatc taux mbuo baamh mienh aah, mbuo gorngv-baeqc, mbuo longc mbuo nzuih daaih zoux zuiz. Mbuo baamh mienh aah, mbuo nyei buoz mingh daix mienh, mbuo longc buoz zoux zuiz. Mbuo nyei hnyouv daav orqv nyei za'eix, mbuo nyei hnyouv hnamv taux zuiz jauv, mbuo nyei zaux naaic tiux mingh lorz zuiz, zaux zoux zuiz. Mbuo baamh mienh aah, mbuo zoux jaav zorng-zengx, baamh mienh aah, mbuo coqv lunc mienh. Naaiv camv nyei oc, mv deix zuiz naaiv, se gorngv mbuo buatc cing nyei oc, laanh laanh mienh mbuo buatc taux camv nyei, zoqc deix camv deix maaih nyei. Mbuo mv daan gorngv zuqc simv jienv mv deix zuiz oc, mv baac dieh nyungc zuiz mbuo yaac zuqc simv jienv fih hnangv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic Ziouv naaic ninh nzorng, ninh youx, ninh gamh nziev nor. Mv deix buo joux waac yiem mbuo mienh waac naaiv benx hniev jiex oc, nzorng, youx, gamh nziev naaic. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nor, fiev cong-mengh waac nyei mienh oc, ninh nuqv taux mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic, mv deix zungv ziangh laanh mienh zoux daaih nyei zuiz nor, yietc zungv jiez gorn yiem mbuo nyei hnyouv. Oc, zuiz oc, mbuo buatc taux mv gunv gorngv mbuo longc mengh dauh maaih m'zing jaax hlang fai, mv gunv gorngv mbuo longc nzuih gorngv fai oc, mv gunv gorngv mbuo buoz zoux fai zaux zoux fai, mv gunv gorngv mbuo coqv lunc mienh fai oc, mbuo zoux jaav zorng-zengx fai, yietc zungv naaic yiem hnyouv cuotv daaih. Zuiz jiez gorn yiem hnyouv, yiem hnyouv hnamv oc, mbuo buatc taux hnamv ndaangc liuz se daaih zoux cuotv daaih. Se gorngv mbuo oix simv jienv mv deix siec nyungc zuiz oc, dongh Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev nyei nor, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv. Oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc maaih siang-hnyouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, oix simv jienv deix siec nyungc naaic, mbuo zuqc ging jienv hnyouv, zuqc mbungh jienv, zuqc goux jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv jienv gorngv, hnyouv naaic mv zeiz mbokc mbokc cui nziaamv. Hnyouv naaic dongh mbuo hnamv nyei sic, mbuo nqorngv-famv oc, goux jienv naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei oc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev gorngv-baeqc nzuih. Naaiv mbuo taux da'nyeic ginc hnangv nor, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev gorngv-baeqc nyei nzuih. Weic haaix nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev gorngv-baeqc nzuih oc? Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz yiem Ging-Sou, mbuo mv haih gorngv zien leiz, mbuo mv haih gorngv zien oc, mbuo daaih gorngv-baeqc. Mv daan gorngv mbuo mv haih hnangv oc, mbuo yietc nzunc baav mbuo yaac zuqc mienh ging gorngv-baeqc nduov mbuo. Mbuo yaac zuqc mienv gorngv-baeqc nduov mbuo. Mienv nor mbuo buatc taux mienv naaic longc ziex nyungc oc, longc zunh jaav leiz mienh, longc hungh jaa jien fouv, longc hnangv gorngv maaiz maaic saeng-eix fai ziex nyungc mienh oc, mbuo buatc taux gorngv-baeqc nduov mbuo. Maaih deix zungv oc, mbuo ganh zungv aengx gorngv-baeqc nduov mbuo ganh. Mbuo mv daan gorngv gorngv-baeqc nduov mienh hnangv, mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo ganh. Maaih deix gorngv-baeqc nduov gorngv ganh, ninh mbuo sienx ninh mbuo ganh gorngv-baeqc nyei waac. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mv daan gorngv zuqc gorngv-baeqc nduov hnangv, ninh mbuo yaac gorngv-baeqc nduov mienh fih hnangv nyei. Mbuo hnangv haaix nor haih gorngv zien oc? Mbuo hnangv haaix nor haih gorngv zien? Kungx yiem Ziouv nyei waac bun mbuo hiuv duqv zien. Kungx zien wuov dauh Tin-Hungh naaic haih gorngv zien waac. Kungx Ziouv nyei waac naaic mv goiv yienc mv tiuv oc. Hnangv nor nor mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo se haih gorngv zien hnangv. Mv zeiz diuh nyungc naaic mbuo buatc taux. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv-baeqc nduov mienh dangh mbuo mangc taux naaic ganh nyungc nyei. Zanc dongh mbuo mv hiuv mbuo gorngv dorngc nyei yaac ganh nyungc nyei. Weic mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev, zuiz nyei lungh ndiev cingx buangv nzengc gorngv-baeqc nyei jauv, gorngv-baeqc nyei sic, gorngv-baeqc nyei waac. Sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zanc-zanc bun Singx Lingh gunv jienv, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac goux jienv mbuo nyei nzuih. Haaix zanc oc, mbuo mv bun Singx Lingh gunv jienv mbuo oc, mv bun Singx Lingh zanc-zanc zanx jienv mbuo nyei hnyouv oc, mbuo daaih gorngv-baeqc aqv. Mbuo maaih qangx nor oc, mbuo buatc taux gorngv-baeqc naaiv mv zeiz gorngv kungx gorngv-baeqc dangh mbuo mangc taux muonc nyei diuh nyungc. Ging-Sou Baulo ninh gorngv haaix zanc naaic baac mbuo zuqc hnangv Baulo gorngv mbuox Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang ninh gorngv haaix nyungc zien nyei. Mbuo gorngv naaiv zien nyei fai? Mbuo hnamv naaiv zien nyei fai? Horpc zuqc taaih nyei fai? Baengh fim nyei fai? Cing-nzengc nyei fai? Horpc zuqc hnamv nyei fai? Mengh dauh longx nyei fai? Naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanx jienv hnyouv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv dorh mv deix zanx jienv hnyouv oc, zien nyei jauv, horpc zuqc taaih nyei jauv, baengh fim nyei jauv, cing-nzengc nyei jauv, horpc zuqc hnamv nyei jauv, mengh dauh longx nyei jauv, horpc zuqc ceng, mengh dauh longx naaic Tin-Hungh nyei jauv oc. Liuz nor, mv deix zungv naaic mbuo mv dorh daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Mv baac dorh mbuo dorh mv deix daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo gorngv cuotv dongh mv deix sic zien nyei. Mv gunv ih hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, Mbuo haiz mienh gorngv haaix nyungc fai haiz mienv gorngv haaix nyungc nduov mbuo fai orqc, mienv longc mienh gorngv haaix nyungc nduov mbuo fai, weic mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo maaih Ziouv nyei waac, mbuo mv zuqc mienv, mv zuqc mienv longc mienh nduov mbuo orqc, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Mbuo yaac mv horpc zuqc longc mbuo nyei nzuih gorngv-baeqc. Se gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, gorngv nduov mienh. Naaiv jienv nyei orqc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc benx dongh gorngv zien nyei mienh yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev. Weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mv haih gorngv zien orqc, weic zuqc ninh mv hiuv duqv zien leiz. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc gorngv zien. Naaiv yietc nyungc mbiuv naaic ganh nyungc nyei. Mv gunv gorngv zien nyei waac maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv oix muangx, mv oix zipv, mv oix a'hneiv. Mv baac mbuo gorngv dongh Ziouv gorngv nyei waac, dongh zien nyei waac. Weic naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc gorngv taux naaiv orqc, se gorngv mbuo kungx muangx mienh gorngv-baeqc nduov mbuo nor orqc, zoux douc nor mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaax mi'aqv. Se gorngv mbuo kungx muangx zien waac, Tin-Hungh nyei waac, maaih mienh gorngv-baeqc nduov mbuo fai gorngv-baeqc daaih nor, mbuo zieqv duqv aqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaax weic zuqc mbuo hiuv duqv zien nyei. Haaix nyungc haiz mienh gorngv doix-dekc Ging-Sou fai doix-dekc Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh eix leiz, mbuo gorngv, Ov, naaic mv zien. Hnoi-hnoi mbuo haiz ginv dongh mbuo oix muangx nyei. Hnoi-hnoi mbuo haiz ginv dongh mbuo gorngv nyei, dongh mbuo douc nyei. Muangx dorngc zuqc nduov orqc, mbuo buatc taux zien nyei orqc, zien nyei waac mbuo mbuox mienh nor, mbuo gengh, maaih mienh camv nyei ninh gengh mv muangx yaac maaih nyei. Baamh mienh camv naaic ninh mv oix muangx zien, ninh mbuo oix muangx jaav nyei, oix muangx gorngv-baeqc yaac maaih nyei. Ninh mbuo yaac oix muangx mienv nduov yaac maaih nyei. Mv baac zien sienx Yesu mienh, dongh sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh naaic, oix zuqc faix fim nyei mbuo gorngv nyei joux-joux waac. Mbuo gorngv nyei joux-joux waac gengh jienv gengh jaaix haic. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, Matv^taai Sou 12 zaang 36 taux 37 gorngv, Yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux waac gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc meih ganh nyei waac dingc meih maaih zuiz fai mv maaih zuiz. Se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv naaiv nor oc, mbuo gengh faix fim mbuo gorngv nyei joux-joux waac. Weic zuqc joux-joux waac mbuo gorngv nyei oc, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo hiuv duqv joux-joux waac mbuo gorngv nyei mbuo zuqc ndaam-dorng, joux-joux henh waac. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, henh waac haaix nyungc waac oc? Henh waac mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, henh waac se gorngv-baeqc. Henh waac se gorngv waac-huv, gorngv waac-huangv, gorngv waac-jaav, waac-lapc-zapc, lapc-zapc, waac-waaic, waac-hoic, waac-hanc, waac-doqc, waac-hemx, waac-ciouv, waac-cou, waac-maux, waac-zaanc, waac-zinc, waac-zioux, waac-liaa. Mbuo mienh waac gaux oc, ndongc naaiv. Saauv duqv ndongc naaiv hnangv nor, henh waac. Joux-joux dongh mbuo gorngv nyei mv deix naaiv oc, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng nzengc. Ninh gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux jangx jienv oc, mbuo gorngv nyei mbuo zuqc ndaam-dorng, ninh longc mbuo gorngv nyei dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei nzuih gorngv nyei yiem hnyouv cuotv daaih. Mienh gorngv deix waac mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv-baeqc fai gorngv waac-huv fai waac-huangv fai waac-jaav, waac-lapc-zapv fai waac-waaic, waac-hoic, waac-hemx, waac-hanc, waac-ciouv, waac-cou, waac-maux, waac-zaanc oc, waac-zinc, waac-zioux, waac-liaa fai oc, yietc zungv ninh mbuo gorngv deix waac naaiv oc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih yaac longx nyei. Mienh waaic mienh nyei hnyouv siou waaic ga'naaiv, zorqv cuotv daaih yaac waaic nyei. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv haaix nyungc. Haaix nyungc meih zaangh buangv yiem naaiv oc, meih gorngv cuotv yiem naaiv aqv. Hnangv nor nor, mbuo mangc gaax mbuo hnyouv zaangh haaix nyungc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv baamh mienh nyei hnyouv naaic gengh orqv jiex wuov nyungc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv. Naaiv jienv nyei mbuo buatc taux hnyouv laaix dongh haaix nyungc ndo jiex dongh mbuo hnamv nyei, hnyouv laaix dongh haaix nyungc haih mun nyei, haaix nyungc dongh mbuo haih ginv nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv, hnangv nor mbuo jiez gorn mangc muonc deix oc. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev gorngv-baeqc nyei nzuih. Gorngv-baeqc nyei nzuih oc, naaic haaix nyungc nzuih hnangv nor naaic? A'jang saauv bun mbuo mangc waac wuov, henh waac deix wuov oc. Gorngv-baeqc nzuih naaic eix leiz oc, nzuih gorngv cuotv jaav nyei, henh nyei oc, dongh mv zien nyei. Mv baac gorngv nyei mienh hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei naaic mv zien, mv baac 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 gorngv weic nduov mienh. Gorngv-baeqc naaic hnangv nor oc. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv, mienh gorngv ninh mbuo zuotc jienv gorngv liuz nduov zuqc mienh, mv zeiz. Mienh gorngv daaih ninh mbuo hiuv duqv naaic jaav nyei, mv zien nyei, hiuv duqv naaic henh waac, hiuv duqv deix waac naaic benx waac-huv, mv baac ninh mbuo aengx zuotc jienv gorngv. Naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei. Se gorngv maaih haaix mienh gorngv daaih mv zien nyei, mv zeiz orqc, mv mbuo Tin-Hungh duqv njang-laangc nyei, meih gorngv, Ov, naaic mv zeiz, meih mv gorngv. Mv baac gorngv-baeqc mienh naaic ninh mbuo nzuih gorngv jaav nyei orqc, dongh hiuv duqv mv zien nyei, mv baac ninh mbuo gorngv jienv mingh, douc jienv mingh. Gorngv-baeqc se haih gorngv taux mv zien nyei jauv orqc. Gorngv-baeqc haih gorngv taux mv zien nyei jauv. Gorngv-baeqc haih gorngv taux mv zien nyei sic, fai mv zien taux mienh nyei sic yaac haih gorngv taux naaic. Gorngv-baeqc mv daan gorngv mv zien hnangv, mv baac gorngv huangv yaac fih hnangv nyei. Fai gorngv ceng mienh mv baac mv doix-diuc hnyouv. Mbuo mienh nyei waac gorngv-baeqc hnangv nor. Haaix jaax yiem maengc gorngv nor, mienh meih nyei auv zoux lai-hnaangx daaih mv kuv, meih mv oix gorngv daaih bun ninh mun hnyouv, meih gorngv, Ov, ninh naaic gaax kuv nyei fai? Meih gorngv kuv nyei nor, ninh mv maaih hnoi zorc ninh zouv nyei mi'aqv. Mv baac meih nzauh jienv mun hnyouv, mv baac meih gorngv longx mbuox ninh gorngv, meih zouv daaih hnangv nor, meih gorngv zien nyei mbuox ninh liuz, ninh haih yienc daaih zouv gauh kuv. Mbuo buatc taux gorngv-baeqc naaic yietc nyungc naaic gorngv daaih ceng mienh mv baac mv doix hnyouv hnamv nyei sic. O, meih hnangv nor ih hnoi buatc lui-houx yaauc nyei, yaauc lorqc. Mv baac meih zuqv jienv deix lui-houx hlo gorngv hnangv jai butv wuon nor. Mv baac meih mv gorngv zaqc mbuox mienh, mienh mv hiuv duqv naaic. Mv baac meih gorngv lorqc, O, deix lui ba'laqc hlo haic niaa, zuqv faix deix gauh horpc deix meih. Zouv daaih, zuqv daaih horpc deix gauh yaauc deix, meih gorngv longx deix. Hnangv nor mienh hiuv duqv yienc orqc. Weic zuqc hnangv nor naaic yie mv zeiz gorngv taux mbuo, gorngv taux yie ganh orqc. Zinh ndaangc yie maaiz samh deix lui daaih yie siev mv duqv guangc. Mv baac mv deix lui hiuv duqv nyei, zuqv jienv naaiv gengh hlo gorngv mv baac. Zuqv taux nyei die gorngv mbuox yie orqc, meih deix lui zuqv jienv gengh hnangv nor. Ninh gorngv, Mv nongc aqv. Weic zuqc maaih dauh mienh zuqc gorngv naaic nyei, mv zeiz hnangv mbuo siev mv duqv guangc orqc, weic zuqc mv waaic norm dorngx. Mv baac maaih dauh mienh zuqc gorngv longx deix mbuox meih liuz hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nzorng, Ziouv gamh nziex gorngv-baeqc nyei nzuih. Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziex gorngv-baeqc nzuih, weic zuqc Ziouv se zien leiz. Gorngv-baeqc nyei mienh se zuangv mienv nyei hungh, Saadaan. Naaiv mbuo buatc mv maaih haaix nyungc nqaengc jiex bun mbuo gorngv mbuo zuangv mienv nyei hungh, Saadaan, se gorngv mbuo gorngv-baeqc orqc. Yesu gorngv gorngv-baeqc nyei mienh nyei gorn se yiem mienv nyei hungh daaih. Mbuo muangx loz Ging-Sou, Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Naaiv Yesu gorngv taux wuov deix Faa^li^si mienh orqc, Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov ninh daaih daix mienh. Ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx ninh daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Yesu gorngv duqv ndongc naaiv nqaengc orqc, mienv nyei hungh naaic mv maaih zien leiz yiem ninh. Yiem gorn ninh gorngv-baeqc, ih zanc ninh yaac gorngv-baeqc, ninh zoux gorngv-baeqc nyei gorn, gorngv-baeqc nyei die, naaic benx gorn orqc. Yesu gorngv nyei eix leiz se orqc, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei mienh, gunv mbuo nyei nzuih nyei mienh, mbuo gorngv zien, mbuo mv gorngv-baeqc. Se gorngv mbuo gorngv-baeqc, maaih eix leiz gorngv mienv nyei hungh zoux mbuo nyei die. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Naaiv ninh mbuox taux Faa^li^si mienh dongh ninh mbuo gorngv-baeqc jauv. Se gorngv mbuo gorngv-baeqc orqc, mienv zoux mbuo nyei die. Ninh mbuo zoux a'hneiv gorngv, ninh mbuo gorngv, O, Apc^laa^ham zoux ninh mbuo nyei ong-taaix ngaeqv. Mbuo buatc cing nyei orqc, yiem gorn mienv nyei hungh, Saadaan, gorngv-baeqc. Hnangv nor yiem mbuo mangc taux mienv nyei hungh nduov daauv doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa wuov, mbuo buatc taux ninh mbuo, mienv gorngv-baeqc naaic ninh gorngv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv doix-dekc Tin-Hungh waac, mbuo yie doqc Tin Deic Douh Sou 3 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc ndaauv nyei mbuo muangx orqc, mbuo muangx jienv duqv mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se naang gauh guai jiex, gauh guai jiex orqc. Mv baac mbuo jangx jienv orqc, ndaangc naaic Tin-Hungh zungv gorngv mbuox Aa^ndam mi'aqv, haaix zungv biouv nyanc duqv nyei, mv baac mv zungh mv dungx nyanc, weic muangx waac orqc. Liuz naaiv yiem naaiv Tin Deic Douh Sou 3 zaang naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih naang gauh guai jiex. Naang orqc, naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix nyungc biouv nyei fai? Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yiem huingx mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc. Liemh maiv dungx muoqv. Maiv zeiz aeqv, yie mbuo zungv zuqc daic aqv. Tin-Hungh mv gorngv taux gorngv maiv dungx muoqv oc, Tin-Hungh gorngv heuc mv duqv nyanc hnangv. Mv baac mbuo baamh mienh naaiv, zorqv mbuo mv faix fim, mbuo yaac gorngv huaangv deix. O, ninh gorngv liemh zungv dungx muoqv oc. Liuz wuov zanc hnoi hnangv nor zoux. Ninh gorngv, naang gorngv mbuox wuov dauh sieqv dorn, mbuo muangx oc, ninh ga'baeqc, ninh gorngv, meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh gorngv oc, mbuo nyanc naaiv nor, mbuo daic aqv. Mienv oc, longc naang ninh gorngv mv daic lorqc. Mbuo buatc taux gorngv-baeqc hnangv nor oc. Gorngv-baeqc naaic se gorngv doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mv daic lorqc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hiuv duqv longx, meih mbuo haih hiuv hnamv duqv tong, oc, meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor. Mienv gorngv, Tin-Hungh mv oix bun mbuo hnangv ninh daaih, ninh se mv bun mbuo nyanc. Yiem gorn oc, mienv nyei hungh oix zueiz hnangv Tin-Hungh nor zueiz. Mienv yaac dorh hnangv yaac oix dauh doix mienh gorngv, se gorngv mbuo nyanc liuz naaiv nor, mbuo yaac hnangv Tin-Hungh nor. Mbuo hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei. Ninh hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Mbuo buatc lorqc, Haawaa zuqc nduov, Aa^ndam ginv nyanc, ninh nyanc ninh gaeqv bun ninh nqox nyanc. Ging-Sou mv gorngv taux gorngv dongh ninh zuqc nduov ziangh hoc naaic, ninh nqox souv jienv ndau ga'hlen oc. Hnangv nor mbuo hnamv daaih daaix ninh nyanc ninh gaeqv bun ninh nqox nyanc. Yie gorngv nyei bun mbuo mangc taux oc, Ziouv nzorng, Ziouv gamh nziev oc, mbuo buatc taux Ziouv youx haic gorngv-baeqc nyei nzuih. Weic zuqc mbuo buatc taux oc, gorngv-baeqc nyei gorn naaic yiem mienv daaih. Liuz dauh doix mienh zuqc mienv gorngv-baeqc nduov ninh mbuo. Naaic yiem naaic daaih oc, mouz laanh benx zuiz-mienh. Ziouv nzorng gorngv-baeqc nyei nzuih fai mbietc, weic zuqc gorngv-baeqc naaic se longc waac hoic zuqc mienh. Hnangv Ndaawitv Hungh ninh gorngv nor, gorngv-baeqc nyei waac naaic longc waac hoic zuqc mienh, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih longc mbuo nyei waac tengx mienh, ceix mienh. Hnangv Ndaawitv Hungh gorngv taux nzuih gorngv-baeqc nyei mienh oc, hnangv nor hoic zuqc mienh gorngv, weic zuqc orqv mienh caux guv guaix nyei mienh gorngv yie, ninh mbuo longc gorngv-baeqc nyei waac hoic yie. Naaiv zungv mbuo mangc Singx Nzung Sou 100 da'nyeic yiemc. Zoux haaix nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev gorngv-baeqc nyei nzuih, weic zuqc gorngv-baeqc nyei nzuih naaic camv nyei oc, mbuo longc gorngv baeqc hoic mienh. Mbuo gorngv taux mienh mv zien nyei sic oc, mbuo hnamv gaax jiu-baang mv maaih gorngv-baeqc nyei mienh hnangv nor oc. Haaix nyungc mbuo gorngv zien nyei hnangv nor oc. Yesu gorngv oc, mbuo nyei mbietc fai nzuih naaic borqv jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo nyei mbietc naaic borqv jienv mbuo nqorngv-famv nyei lorqc. Zien naaic hnangv nor oc, mbuo nqorngv-famv gorngv heuc mbuo gorngv haaix nyungc mbuo gorngv haaix nyungc, mv baac zien ninh gorngv mbuo nyei mbietc naaic borqv jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nqorngv-famv, weic zuqc hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Hnangv nor maaih deix mienh gorngv, yie haiz mbuo Iu-Mienh gorngv, o, mbuo naaic mv haih hiuv duqv mienh hnyouv oc. Zeiz lorqc. Mbuo mv haih hiuv duqv mienh hnyouv, mv baac weic zuqc mienh gorngv cuotv daaih nor mbuo hiuv mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou njaaux jienv mbuo nyei oc, ninh gorngv kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih yaac longx nyei. Mienh waaic mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih waaic nyei. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc zorqv gorngv cuotv wuov nyungc. Hnangv nor naaic mbuo haih hiuv duqv mienh hnyouv nyei oc. Loz-hnoi mienh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv duqv mienh hnyouv lorqc, mbuo caux mbuo nziaauc lauh gorngv mv hiuv duqv mienh hnyouv. Weic zuqc ninh mbuo hnamv nyei sic meih mv hiuv oc, mv baac ninh mbuo gorngv cuotv nyei waac meih hiuv duqv mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo gorngv cuotv naaic haaix nyungc yiem ninh mbuo nzuih, ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo gorngv cuotv yiem ninh mbuo nzuih mi'aqv. Weic naaiv Lugaa Sou 6 zaang 45 yiemc bun mbuo buatc taux mengh Yesu gorngv oc, weic zuqc mbuo nyei nzuih fai mbuo nyei mbietc naaic borqv jienv mbuo nyei hnyouv nyei. Weic zuqc haaix nyungc zaangh buangv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nqorngv-famv oc, mbuo nyei nzuih gorngv cuotv daaih. Hnangv naaic se gorngv mbuo zaah mangc mbuo nyei nzuih gorngv nyei, ziouc hiuv duqv mbuo nyei hnyouv zaangh buangv haaix nyungc. Weic naaiv mbuo zuqc hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou 12 zaang 2 yiemc gorngv, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mv yiem Ging-Sou yie doqc naaiv, naaiv oix bun mbuo muangx taux mv joux waac oc. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc hiuv duqv. Hnangv nor, mv baac meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Hnyouv caux hnamv nyei jauv naaic dongh wuov nyungc nyei aqv. Mbuo mienh waac gorngv hnyouv nor, maaih deix mienh gengh laaic duqv gorngv gengh yiem naaiv ga'ndiev fai oc, yiem naaiv nyei hnyouv mun haic nor. Mv zeiz oc. Hnyouv caux hnamv nyei jauv naaic dongh norm dorngx. Ei Ging-Sou njaaux naaic, mbuo nyei nqorngv-famv oc, ndo jiex dorngx. Mv gunv gorngv lungh ndiev naaic mbuo zaah haaix nyungc haaix mv baac nqorngv-famv naaic mienh zaah mv toux, mv mengh baeqc. Mbuo buatc taux ninh gorngv mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Maaih leiz gorngv bun Tin-Hungh waac yienc mbuo nyei hnyouv jauv, yienc mbuo hnamv nyei sic. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv dorngc nyei jauv mbuo zoux dorngc oc. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo bun Tin-Hungh yienc mbuo hnamv nyei jauv liuz, mbuo zoux duqv zuqc weic zuqc mbuo hiuv duqv zuqc nyei jauv. Weic naaiv fiev Singx Nzung Sou 116 zaang da'1 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Singx Nzung Sou 116 zaang da'1 yiemc gorngv, Yie nyei hnyouv lunc jienv nyei ziangh hoc, yie gorngv zuangx mienh kungx gorngv-baeqc hnangv. Ninh gorngv hnangv nor, zuangx mienh kungx gorngv-baeqc hnangv. Oix gorngv zien nyei mienh oix zuqc hnangv Singx Nzung Sou 120 zaang da'2 yiemc gorngv, O Ziouv aah! Tov njoux yie biaux ndutv gorngv-baeqc nyei mienh caux nduov yie nyei mienh. Ninh gorngv, lungh ndiev mbuo yiem nyei baamh gen naaic mienh camv nyei gorngv-baeqc. Hnangv naaic oc, mbuo zuqc simv nqoi biaux ndutv gorngv-baeqc nyei mienh caux nduov mbuo nyei mienh. Meih mv haih gorngv gorngv zien nyei mienh meih caux gorngv-baeqc nyei mienh zoux doic. Meih gorngv-baeqc deix mbuo hiuv duqv oc, Ging-Sou ninh gorngv meih tauv qiex zungv gorngv-baeqc. Maaih deix mienh gorngv-baeqc gorngv benx guenx mi'aqv, haaix nyungc gorngv-baeqc nzengc mi'aqv. Mbuo buangh zuqc mbuo da'yietv jiex nzunc mbuo gorngv-baeqc mi'aqv. Mv naaic taux ninh mbuo, ninh mbuo gorngv-baeqc mi'aqv. Maaih nyungc zuqc gorngv taux aqv. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo oc oix zien oc, oix simv nqoi naaiv deix jauv naaic, mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc njoux mbuo biaux ndutv gorngv-baeqc nyei mienh. Maaih haaix dauh gorngv meih hiuv duqv ninh mbuo gorngv-baeqc ziex nzunc ziex nzunc caux meih, mv baac meih oix caux ninh mbuo zoux doic oc. Yie mv sienx gorngv nzang nyei mienh maaih haaix dauh oix hnangv nor. Hiuv duqv ninh mbuo gorngv-baeqc ziex nzunc ziex nzunc ziex nzunc nyei bun meih, mv baac meih zaqc caux ninh mbuo zoux doic. Nzang mienh mv hnangv nor. Weic zuqc mbuo gorngv, O, naaic meih mv haih bungx hnyouv nyungc doic. Meih mv haih bungx hnyouv naaic hnangv nor. Weic naaiv oix zuqc simv nqoi mienv nyei hungh caux mienv oc. Yesu gorngv mienv nyei hungh, Saadaan naaic, benx gorngv-baeqc nyei gorn hnangv Yo^han Sou da'8 zaang 44 yiemc. Mbuo hnangv haaix nor mv gorngv-baeqc hnangv nor naaic? Kungx maaih gorngv zien wuov dauh Singx Lingh yiem jienv hnyouv. Kungx maaih Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc. Maaih Tin-Hungh waac zanc jienv mbuo hnyouv bun mbuo mv gorngv-baeqc hnangv. Zeiz nor nduqc dangh hnangv bun mbuo haih gorngv-baeqc, haih gorngv huaangv, haih gorngv ciouv, haih gorngv waac daaih benx henh waac, mv jienv mv jaaix dongh doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Kungx maaih gorngv zien wuov dauh Tin-Hungh nyei Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo hnamv nyei. Kungx maaih zien leiz wuov dauh Yesu Giduc dorh jienv mbuo, goux jienv mbuo, bun mbuo haih hnangv nor. Hnangv nor nor mbuo sienx Yesu mienh, yie daaih gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh waac zanc-zanc zanc jienv mbuo hnyouv. Mbuo gengh zuqc zanc-zanc ziux yie fei fangv Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc yie sienx gorngv mbuo doqc taux zunh doic douh mingh hnangv daaih oc, mbuo doqc Ging-Sou, yie gorngv yie kuinx jienv mbuo jiu-baang mienh nor wuov, yietc hnoi doqc i buo zaang i buo zaang, corc mbuo doqc jienv Tin Deic Douh jiez gorn norm hnyangx doqc taux ih zanc nor, deix baav mbuo doqc taux wuov zunh doic douh aqv. Doqc taux zunh doic douh mv deix hnoi naaiv kouv nyei oc, mbuo mv dungx namx hnyouv. Mv dauh mienh maaih 70 dauh dorn doqc gorngv ninh dorn nyei mbuox, mbuo kouv nzengc oc. Haaix dauh hnangv nor nyei, doqc taux deix dorn mbuo daaih doqc jienv njiec hnangv. Mv baac mbuo yietv jiex liuz naaic nor, wuov douc mbuo gauh hungh heic deix bun mbuo doqc aqv. Lauh lauh yie naaic mbu'ndongx maaih yiemc Ging-Sou longx nyei oc, hnangv da'nyeic Zunh Doic Douh Sou da'7 zaang 14 yiemc yaac buatc longx nyei. Mv baac mbuo buatc taux camv nyei Ging-Sou naaic gengh jienv gorngv zuqc bun Tin-Hungh waac zanc jienv mbuo hnyouv. Mbuo oix simv nqoi naaic mbuo zuqc hnangv nor oc. Mv daan hnangv, Solomon dongh maaih cong-mengh jiex wuov laanh mienh gorngv, Ziouv nzorng, Ziouv gamh nziev, Ziouv youx haic gorngv-baeqc nzuih. Ninh yaac hnangv nor gorngv, ninh gorngv cong-mengh waac naaic buangv nzengc gorngv taux gorngv gorngv-baeqc nyei zuiz fai gorngv gorngv-baeqc nyei jaax-zinh naaic gengh hniev haic. Yie doqc ziex yiemc cong-mengh waac bun mbuo muangx, mbuo mv zuqc koi oc. Cong-mengh Waac 12 zaang 22 yiemc gorngv, Mienh nyei nzuih gorngv-baeqc, Ziouv gamh nziev haic, mv baac ziepc zuoqv nyei zoux wuov deix ninh a'hneiv haic. Cong-Mengh Waac 14 zaang 25 yiemc, Zoux zien zorng-zengx nyei mienh njoux mienh nyei maengc, mv baac gorngv-baeqc nyei waac wuov dauh hoic mienh. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'5 yiemc, Ziepc zuoqv nyei zorng-zengx mienh maiv gorngv-baeqc, mv baac jaav zorng-zengx mienh tauv qiex cuotv hnangv gorngv-baeqc aqv, gorngv-baeqc nyei waac hnangv. Cong-Mengh Waac 19 zaang da'5 yiemc, Zoux jaav zorng-zengx nyei mienh simv maiv ndutv zuqc dingc zuiz, gorngv-baeqc nyei mienh setv mueiz yaac biaux maiv ndutv. Cong-Mengh Waac buangv nzengc orqc, gorngv taux gorngv zoux jaav zorng-zengx fai gorngv-baeqc nyei jaax-zinh fai gorngv-baeqc nyei zuiz. Ziouv ninh gengh nzorng orqc gorngv-baeqc nyei nzuih, weic zuqc gorngv-baeqc naaiv doix-dekc taux Tin-Hungh nyei juoqc setv fai fiem-fingx fai ninh character. Zorqv mbuo doqc taux Tidatc Sou oc, Tidatc Sou da'1 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh se maiv gorngv-baeqc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh se mv gorngv-baeqc Tin-Hungh lorqc. Tidatc Sou da'1 zaang da'2 yiemc, dongh cor maanc gouv maanc doic, dongh ninh mv gorngv-baeqc dauh Tin-Hungh. Gorngv-baeqc nyei mienh oc, mv duqv caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh guoqv oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'8 yiemc gorngv, mv baac daamv faix wuov deix, gorngv taux mv duqv caux Tin-Hungh yiem nyei mienh oc, mv baac daamv faix wuov deix, maiv sienx nyei wuov deix, zoux gamh nziev nyei sic wuov deix, daix mienh wuov deix, nziaauc sieqv nziaauc dorn wuov deix, zoux faatv wuov deix, baaix miuc-fangx wuov deix, caux yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh, ninh mbuo nyei buonc se yiem zieqc jienv hungh nyei douz koiv gu'nyuoz. Naaiv se zuqc daic da'nyeic nzunc. Ninh gorngv oc, yiem deic nyuoqc wuov deix naaic dongh naaiv aqv. Maaih deix mbuo mienh mbuo lorqc gorngv zoux nyungc zuiz naaiv daaih haih ndortv deic nyuoqc nyei, zoux nyungc zuiz daaih ndortv deic nyuoqc zuiz. Mv baac Ging-Sou oc, yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'8 yiemc, yietc nyungc zuiz ndortv deic nyuoqc zuiz naaic gorngv-baeqc nyei zuiz. Ninh gorngv taux gorngv yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh zuqc yiem duqv zieqc jienv hungh fai gorngv zuqc nyei douz yietc liuz mv daic douh koiv. Gorngv-baeqc nyei mienh se hnangv douc waac nyei mienh yiem I^saa^laa^en nor. Maaih deix mienh gorngv, ninh mbuo gorngv, O, hnangv naaic pou-tong mienh gorngv-baeqc fai orqc? Maaih deix ninh mbuo douc waac mienh mv baac ninh mbuo gorngv-baeqc. Ging-Sou ninh gorngv douc waac mienh yiem I^saa^laa^en ninh gorngv, gorngv orqv nyei sic benx kuv sic, kuv sic benx orqv sic. Caux gorngv bun hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im, wuov deix oix zuqc kouv aqv. I^saa^yaa Sou da'5 zaang 20 yiemc. Naaiv douc waac nyei mienh orqc. Douc waac mienh ninh mbuo douc jaav nyei orqc, ninh mbuo gorngv-baeqc nduov mienh. Ninh mbuo gorngv, mbuo buatc yiem douc waac mienh maaih ziex dauh orqc, ninh gorngv, Zeiz lorqc, Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor, mv baac mv zeiz Tin-Hungh za'eix hnangv nor. Maiv maaih haaix norm dorngx orqc buatc duqv cing jiex ndongc naaiv, ndongc ih jaax hnoi orqc, yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung, yiem mbuo nyei lungh ndiev, mbuo buatc mienv orqc, mbuo buatc taux mienh gorngv-baeqc gorx, maaih camv nyei mienh ninh mbuo mv hiuv duqv zien fai jaav mi'aqv. Sienx Tin-Hungh mienh ninh zungv mv hiuv duqv sienx Ging-Sou daaih Yesu, Ging-Sou nyei waac hnangv nor mi'aqv. Ninh gorngv, Yie sienx Yesu, ninh daaih gengh sienx Yesu, Ging-Sou daaih Yesu orqc. Mbuo mv mangc gaax ninh mbuo ziangh nyei maengc hnangv nor. Mbuo ih jaax zuqc kouv mv daan gorngv weic mienh gorngv-baeqc nduov mbuo, mv baac weic mienh muangx gorngv-baeqc nyei waac nyei mienh. Weic mienh gorngv-baeqc orqc, liuz mbuo zuqc kouv. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv, gorngv dorngc caux baac baac gorngv-baeqc nduov mienh naaic mv fih hnangv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic orqc. Maaih camv mienh mbuo gengh gorngv dorngc nyei. Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Mbuo dauh dauh zoux dorngc camv-nyungc nyei. Haaix dauh yietc liuz maiv gorngv dorngc haaix nyungc, wuov dauh se dunh yunh nyei mienh, haih gunv duqv nzengc ninh ganh nyei sin. Yaagorpc Sou da'3 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo gorngv dorngc nyei. Haaix dauh gorngv ninh mv gorngv dorngc mienh orqc, dauh mienh dunh yunh. Mv baac mv maaih haaix dauh dunh yunh, kungx nduqc dauh Yesu Giduc hnangv. Doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh dunh yunh. Hnangv nor nor, mbuo mouz laanh mienh, mbuo mv dunh yunh, mbuo maaih ziangh hoc mbuo gorngv dorngc, mbuo gorngv waac dorngc mienh. Deix baav mbuo mv zaah longx mienh mbuox mbuo daaih, mbuo douc dorngc mbuox mienh yaac maaih nyei. Maaih deix naaic mbuo mv hiuv duqv nzengc sic, mbuo caux mbuo dau dorngc mienh yaac maaih nyei. Fai nzunc baav naaic mienh gorngv mbuox mbuo liuz mbuo mv hiuv duqv nzengc orqc, mbuo cuotv za'eix dorngc bun mienh yaac maaih nyei. Mbuo nzunc baav naaic mbuo mv hnamv ndaangc orqc, mbuo gorngv cuotv daaih yaac maaih nyei. Mv deix zungv naaic mbuo gorngv siepv daaih maaih dorngc yaac maaih nyei. Mv baac gorngv-baeqc naaic ganh nyungc nyei orqc. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo baac baac gorngv-baeqc nduov mienh, dongh mbuo hiuv duqv dorngc nyei, mv zien nyei, mv baac mbuo gorngv mbuox mienh weic mbuo oix nduov mienh, weic mbuo oix hoic mienh. Naaiv naaic benx bun mbuo mangc taux mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei motive, mbuo nyei intention. Naaic ninh hiuv duqv dorngc nyei mv baac ninh mbuo gorngv nyei naaic hnangv nor. Naaic ninh gorngv taux naaic dongh mv nyungc zuiz naaic, Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev dongh naaic aqv. Mienh mbuox liuz meih naaic mv zeiz hnangv nor, mv baac meih aengx dorh mingh gorngv mbuox mienh hnangv nor. Naaic hnangv nor nyei, eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux zien nyei, bun mbuo mangc taux naaic Ziouv naaic ninh nzorng ninh youx dongh naaic. Ging-Sou gorngv dongh mv nyungc mienh orqc, gorngv-baeqc dongh mv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo nyei buonc se yiem zieqc jienv dongh douz-koiv gu'nyuoz, dongh yietc liuz mv daic douz-koiv gu'nyuoz. Maaih camv nyei mbuo gorngv taux diuh nyungc zuiz daaih haih ndortv deic nyuoqc zuiz orqc, mv baac ninh mbuo mv mangc taux naaiv gorngv-baeqc zuiz. Hnangv nor nor, mbuo hnangv nor gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev. Naaiv mbuo zuqc hoqc dongh naaiv orqc. Mbuo sienx Yesu mienh se gorngv oc, Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev gorngv-baeqc nyei nzuih, mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo zuqc gorngv zien, mv dungx gorngv-baeqc. Bide gorngv oc, da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc gorngv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, muangx longx oc, haaix dauh oix duqv orn-lorqc yaac oix duqv longx nyei hnoi, wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc. Maiv dungx gorngv waac doqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Ninh gorngv muonc nyei oc, mbuo mangc taux naaiv. Ninh gorngv, mbuo se gorngv oc, mbuo oix yiem mbuo seix zaangc naaic maaih orn-lorqc nyei, maaih baengh orn nyei, maiv maaih nyungc jauv oc. Orn-lorqc baengh orn naaiv mv zeiz gorngv maiv maaih sic. Maaih sic mv baac mbuo maaih Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc nyei mienh. So mbuo oix maaih dongh nyungc nor, mbuo yiem seix zaangc naaic, mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo nyei mbietc. Mv dungx gorngv doqc mienh. Mv dungx longc, mbuo zuqc gunv jienv mbuo nyei nzuih. Mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc, meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueiz nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Gorngv zien nyei waac yungz mienh hnangv an nzauv. Lai ba'laqc nzaaih yaac mv benx nyanc, lai maiv nzauv mv benx nyanc, an duqv horpc oc. Haih zouv lai mienh an duqv horpc gengh haiz kuv haic. Meih gorngv nyei waac zuqc hnangv nor. Meih mv gorngv zien oc, hiuv duqv zien meih mv gorngv zien. Meih mv hiuv duqv zien goiv gorngv oc. Mbuo buatc taux camv nyei naaiv, hnangv an nzauv ga'naaiv maaih mueiz. Ninh gorngv taux gorngv waac kuh muangx se gorngv taux lingh wuonh nyei jauv aqv. Naaiv naaic hnangv nor oc. Gorngv haaix nyungc waac kuh muangx oc? Gorngv taux lingh wuonh nyei jauv, gorngv doix-diuc Ging-Sou nyei waac, longx nyei waac, zien nyei waac, hnangv an nzauv ga'naaiv maaih mueiz. Sienx Yesu mienh gorngv zien, mbuo buatc gorngv zien nor benx fuqv bun taux haiz nyei mienh. Hnangv nor oc, gorngv zien nyei waac naaic dangv jienv mienh gorngv pa'li pa'laaix nyei waac hnangv nor oc. Hnangv nzauv laapc bun ga'naaiv mv huv oc, gorngv zien dangv jienv waac-huv naaiv eix leiz naaic hnangv nor oc. Nzauv laapc jienv bun ga'naaiv mv huv, meih gorngv zien waac dangv jienv waac-huv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mangc fangx naaic ninh hnangv nor njaaux taux mbuo hnangv nor. Gorngv zien yiem gorngv-baeqc nyei lungh ndiev naaic se gorngv Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv, mbuo zuqc hnangv wuov nor gorngv. Mbuo mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Hnangv Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun yie mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Meih zuqc gorngv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gorngv zien leiz naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaiv seix zaangc nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, se gorngv mbuo hoqc Ging-Sou nyei mienh, maaih nyungc Tin-Hungh nyei waac, maaih nyungc Tin-Hungh waac nyei eix leiz njaaux taux mbuo. Mbuo oix ginv taux haaix nyungc baac, mbuo zoux taux haaix nyungc baac, mbuo oix haaix nor ziangh baac, Tin-Hungh nyei waac naaic gaux sufficient bun taux mbuo longc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo mangc taux gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev naaic hnangv nor. Tin-Hungh se zien wuov dauh Ziouv. Ninh nyei waac naaic zien leiz. Sienx Yesu mienh naaic mbuo oix zuqc gorngv zien, mbuo oix zuqc guangc gorngv-baeqc nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei. Weic zuqc se gorngv mbuo mv faix fim lorqc, zaih dangh Ziouv zanc hnangv mbuo gorngv-baeqc mi'aqv. E^fe^so Sou da'feix zaang 25 yiemc gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh kungx oix zuqc gorngv zien waac hnangv, weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Maaih haaix dauh zoux m'zing nyei mienh gorngv-baeqc nduov buoz gorngv, Ov, naaic douz, mv baac mv zeiz douz lorqc, gunv muoqv maah. Bun douz buov meih buoz mv zeiz oc. M'zing mv gorngv-baeqc nduov meih, m'zing gorngv naaic douz mv dungx muoqv. M'nqorngv-famv yaac gorngv mbuox meih naaic douz mv dungx muoqv. Mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx norm sin. Hnangv nor mbuo zuqc guangc nqoi oc. Naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc zoux nyungc, mbuo zuqc guangc nqoi loz-maengc dorv siang-maengc. Mbuo zuqc guangc nqoi mv gorngv-baeqc liuz mbuo zuqc gorngv zien naaic hnangv nor nyei. Meih mv haih gorngv guangc liuz gorngv-baeqc hnangv liuz mv gorngv zien naaic mv haih nyei. Guangc liuz gorngv-baeqc nor, dieh hnoi lauh deix maengc nzuonx mingh gorngv-baeqc. Mv baac se gorngv meih guangc liuz gorngv-baeqc, meih gorngv zien nor, meih gorngv zien jienv mingh douc. Nor hungh hec bun meih gorngv zien mingh douc. Mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh kungx oix zuqc gorngv zien nyei waac hnangv, weic zuqc mbuo benx Giduc nyei sin, mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Ko^lo^si Sou da'faam zaang da'juov yiemc gorngv, Laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic. Gorngv-baeqc naaic benx loz-maengc, gorngv-baeqc naaic dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ziangh hoc. Gorngv-baeqc naaic se hnangv gorngv hmuangv, gorngv waac-huv, gorngv waac-cou, gorngv waac-zaanc, gorngv waac-liaa, yietc zungv naaic mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zoux deix sic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo gorngv zien nyei jauv naaic mv zeiz mbuo zoux nyei. Laanh mv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc mbuo guangc loz-maengc. Mbuo sienx Yesu mi'aqv, loz-maengc zoux nyei sic, mv deix zungv naaiv mbuo zoux nyei, zinh ndaangc mbuo haaix dauh zoux jiex nyei? Ih zanc mbuo sienx Yesu daaih aengx duqv siang-maengc, mbuo duqv siang-maengc daaih. Naaiv nyungc siang-maengc zeiz maanc muotc Tin-Hungh zanc-zanc zeix daaih siang nyei, gunv zoux gunv zuangv ninh nyei fangx zeiv, bun meih mbuo oc haih hiuv duqv nzengc ninh. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mouz laanh mienh mbuo gorngv-baeqc mienh, mv gaengh sienx Yesu naaic. Mbuo sienx liuz Yesu oc, gorngv-baeqc jauv mbuo zuqc guangc. Liuz mbuo zuqc gorngv zien nyei. Yietc hnoi mbuo zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, camv jienv mingh, maaih leiz gorngv se gorngv mbuo buangh zuqc sic, bun qangx mbuo haih gorngv baeqc gorngv zien nor, mbuo gorngv zien, mv gunv gorngv gorngv zien aqc nyei bun mbuo, mv gunv gorngv gorngv zien deix baav mbuo haih ndortv ziex nyungc. Gorngv zien haih ndortv hmien, gorngv zien haih ndortv zinh nyaanh, haih ndortv doic, haih ndortv ziex nyungc nyei oc, haih ndortv gong. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv zien weic mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Naaiv hungh hec nyei bun mbuo oc. Yie gorngv mbuo hnangv nor, mv douh caamx nor oc, yiem naaiv mbuo nyei laangz oc, ตำรวจ naaiv zanc-zanc zorqv mbuo mienh oc. Aav lamh duih snow puon jiex dien. Nyei daix gorngv ninh juangv haic nor, yie gorngv, Ov, hnangv nor nor, yie maaih camv deix lui nyei, lui-ndongx caux lui-siouv, houh siouv, yie dorh bun ninh. Yie niouv jienv cie mingh ninh mbuo biauv oc, liuz niouv jienv cie mingh ninh mbuo biauv, liuz mbuo mingh ninh mbuo biauv, mbuo hiuv duqv yie njiec jouh norm dorngx. Yie njiec ndaamv oc, yie mangc huaav jiex norm bung mbong, yie mv bung mbong oc, yie njiec norm dorngx ndaamv norm dorngx naaic jouh naaic, yie buatc norm cie bung daaih, yie mv bung daaih, yie mbuo i dauh yiem jienv oc, nqaeqv diuh lenh nyei mbu'ndongx hnangv. Yie mingh jienv mingh, yie mv baac mv jangx mangc ninh, yie njiec coc yie mv mangc ninh aqv. Yie niouv jienv mingh, yietv mangc ndau jauv buatc zaengh daaih hnangv jangx maaih norm la'bieiv youz jauv nor, doix jienv norm jauv-gorqv oc, yie hnangv yietv goiv dien cie mingh. Doix jienv norm ziangh hoc oc, liuz buatc yietv mangc nor, ov, naaic ตำรวจ nyei cie niaa aqv. Yietv goiv mingh hnangv nor buatc liuz yie mingh daaih, yie mangc nqa'haav nqaang buatc ninh daaux nqaang daaih biangh mv biangh zunc jienv daaih. Zunc jienv daaih liuz yie mingh taux nyei maa wuov jauv-caax, yie cuotv wuov mingh oc, liuz yie koi nyei gingx daaih ninh taux wuov daaih, buatc ninh japc japc tiux taux wuov daaih liuz yietv mangc buatc maaih wuov dauh yiem jienv ga'hlen nanv jienv ninh congx. Yie taux wuov dauh liuz ninh koi gaengh ninh gorngv, Meih hiuv duqv yie zoux haaix nyungc zorqv meih nyei fai yiem naaiv? Pull meih over fai? Yie gorngv, Yie hnamv daaih nor nduqc nyungc meih haih zoux nor, daix dorh jang yie buatc ga'naaiv yiem wuov jauv yie simv dien wuov, liuz yie mangc buatc meih fatv nyei orqc. Ninh gorngv, Meih haeqv yie zinh daic mi'aqv. You scare me to death. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc yie mangc jienv nyei computer mv jangx mangc meih, yie njiec jienv jauv yietv nqorngx nyei m'zing buatc meih goiv daaih hungx jienv daaih, haeqv gorngv yie mv fungc aqv. Liuz ninh daaih heuc ninh doic daaih caux jienv ninh daaih zorqv yie nor. Liuz ninh gorngv ninh lorz nyei jaa-sic haaix nyungc, lorz nyei ID, lorz nyei driver license nyei registration yietc zungv orqc, yie bun nzengc ninh mingh. Nzuonx mingh mangc liuz, ninh mingh mangc liuz ninh gorngv, Mbuox yie mingh duqv aqv orqc. Yie gorngv, yie daaih gorngv zaqc mbuox ninh orqc. Nor hoc yie gorngv, Ov, yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Meih gorngv zunc yie fai? Yie daaih gorngv zaqc yie, yietv buatc ninh njiapc njiapc nqa'haav nqaang nor haiz hnyouv mbokc daaih, mv baac liuz yietv cuotv mingh yie gorngv, Ov, yie mv benx haaix nyungc. Yie ganh maaih jienv camera nyei orqc, yie mv jiex ninh jauv. Orqc, yie daaih yiem jienv nyei jauv nyei mv zuqc ga'nziex naaic, haiz hnyouv longx deix deix, yie nor hoc haiz sin nongx nyei orqc. Yie daaih gorngv zaqc yie mbuox ninh, Yie hnamv daaih meih baeng naaiv daaih dongh yie goiv cuotv dien norm dorngx naaic, mv baac yie mv jiex meih nyei lane orqc. Naaic yie maaih jienv camera nyei. Liuz mingh orqc, yie gorngv nyei eix leiz se orqc, hungh hec nyei norm ziangh hoc naaic, bun mbuo gorngv ganh nyungc. Mv baac yie daaih gorngv zaqc yie daaih hnangv nor orqc. Naaic ninh hiuv duqv gorngv doix jienv naaic gengh mbuoqc horngh nyei, doix jienv norm ziangh hoc ninh mangc jienv naaiv computer ngorngx m'zing doix jienv yie hnangv simv naaic la'bieiv. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, mbuo sienx Yesu mienh zanc-zanc mbuo maaih qangx bun mbuo haih gorngv zien fai gorngv-baeqc. Yie hnangv nor gorngv liuz, gorngv ninh gorngv meih hnangv nor zoux naaic dorngc nor, daaih zuqc mangc gaax caangh laangh mangc gaax hnangv nor orqc. Mangc gaax nyei ga'naaiv yie gengh jiex ninh jauv nyei fai mv jiex. Yie gorngv nyei eix leiz orqc, mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo oix zuqc benx gorngv zien nyei mienh, oix zuqc mbungh jienv orqc gorngv-baeqc nyei mienh. Matv^taai Sou orqc, da'7 zaang 15 yiemc taux 20, Yesu gorngv oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Mv daan gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mbungh jienv zunh jaav leiz mienh hnangv, mv baac norm-norm ziangh hoc mbuo mbungh jienv dongh gorngv nduov mbuo nyei mienh. Lungh ndiev naaic zanc-zanc gorngv mbuo, mbuo sienx Yesu mienh lorqc, mbuo mv haih dunh yunh lorqc, haaix dauh daaih gorngv-baeqc nyei, mbuo yaac gorngv-baeqc duqv mi'aqv. Gorngv-baeqc nduov hungh jaa, gorngv-baeqc nduov nyungc, gorngv-baeqc nduov doic. Mbuo haih samx duqv cuotv Tin-Hungh zoux nyei caux mienv zoux nyei. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mangc gaax biouv, ndiangx longx ziangh biouv longx, ndiangx mv benx ziangh mv benx nyei biouv. Da'hnangv Yesu gorngv lorqc, mbuo zuqc samx mangc gaax mbuo gorngv cuotv daaih, weic zuqc mbuo nyei nzuih orqc, borqv jienv mbuo nyei hnyouv. Haaix nyungc zaangh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nzuih gorngv cuotv daaih. Hnangv mbuo mangc gaax mbuo gorngv nyei, maaih deix mienh wuov guai nyei mienh nor, ninh gengh waac zoqc nyei mienh orqc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gunv jienv ninh mbuo mbietc wuov nyungc mienh orqc, Mienh gorngv naaic guai nyei mienh. Caux ninh mbuo muangx nzuih nor, mienh se daaih hiuv duqv nor, ninh Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Gorngv zien fai gorngv-baeqc naaic nduqc dangv hnangv, mbuo mv faix fim nor. Ninh nor mbuo weic naaiv mbuo zuqc zanc jienv, zanc-zanc dorh longx nyei sic zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo gorngv cuotv naaic mienh haih samx duqv cuotv yiem mbuo nyei, haaix nyungc yiem mbuo hnyouv nyei. Kungx hiuv zien nyei mienh haih gorngv zien. Kungx hiuv zien nyei mienh mv zuqc mienv gorngv-baeqc nduov. E^fe^so Sou 4 zaang 14 yiemc gorngv, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo, hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietc mingh mietc daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov meih mbuo gan jaav leiz. Mv hiuv duqv zien leiz mienh, zuqc jaav leiz mienh nduov ninh mbuo. Yiem mbuo nyei maengc yaac fih hnangv oc. Se gorngv mbuo zoux guenx mingh nor, mbuo daaih mv hnamv taux gorngv nduov nyei jauv. Mbuo daaih gorngv zaqc liuz, se gorngv mbuo zoux dorngc naaiv daaih dorngc aqv. Ndaaih hnangv nor nyei, maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo niouv cie siepv janx baeng nyau jienv ninh mbuo, meih hiuv duqv caux hiuv yie zorqv meih nyei? Mv hiuv. Meih gorngv hiuv nyei, daic yie niouv cie siepv. Hnangv nor meih mv duqv niouv siepv, ninh mbuo hnyouv ndaauv bun meih mingh mi'aqv. Mv baac gorngv meih zorqv mv hiuv duqv nor, ninh mbuo sai bun meih, ninh bun meih hiuv duqv, weic zuqc meih mv zingx nyei mienh. Ninh mbuo zungv hiuv duqv meih hiuv duqv nyei oc, mv baac meih corc gorngv-baeqc. Sienx wuonv sienx dingc Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc taux hnangv Ging-Sou ninh gorngv, oix zuqc longc hnamv nyei hnyouv gorngv zien leiz hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuh jauv hlo benx domh mienh. Ging-Sou ninh gorngv oc, E^fe^so Baulo mbuox ninh gorngv, oix zuqc longc zien leiz gorngv hnangv. Yie hnamv zaaic se gorngv mbuo nyei jiu-baang mienh mouz laanh mienh gorngv zien nyei waac, mv gorngv-baeqc doic, mv gorngv waac dongh henh waac nyei jauv. Hnamv zaaic mbuo jiu-baang oc, benx haaix nyungc jiu-baang. Nernh Jiex nyei Ziouv mbuox Ye^lu^saa^lem Mienh, Tin-Hungh nyei mienh, ninh hnangv naaiv gorngv oc, meih mbuo oix zuqc zoux nyei sic se hnangv naaiv, oix zuqc laanh caux laanh gorngv zien nyei waac. Naaiv Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, mbuo zuqc zoux naaic hnangv nor, laanh caux laanh gorngv zien nyei waac. Yiem meih mbuo nyei sic dorngh oix zuqc baengh fim nyei siemv weic duqv baengh orn. Maiv dungx daav orqv nyei za'eix hoic mienh, mbuo juangc laangz mienh, yaac maiv dungx a'hneiv zoux jaav zorng-zengx. Naaiv deix yietc zungv sic yie nzorng haic. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Saa^kaa^li^yaa 8 zaang 16 mingh taux 17 yiemc. Tin-Hungh hnangv nor mbuox taux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh oc, meih mbuo oix zuqc laanh caux laanh gorngv zien nyei waac, mv dungx gorngv-baeqc. Naaiv ninh mbuo gorngv taux paaiv sic nyei ziangh hoc oc, mingh taux zoux zorng-zengx nyei ziangh hoc, mbuo zuqc laanh caux laanh gorngv zien nyei hnangv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mingh taux paaiv sic dorngx sung jienv buoz laengz ngaengc waac, sung jienv buoz yiem Ging-Sou laengz ngaengc waac zungv gorngv-baeqc. Ninh mv sienx naaic. Tin-Hungh laengz jienv ceix fuqv bun oc, dongh zingx nyei, ziepc zuoqv nyei, gorngv oc, zien nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zingh nyeic naaic tin-dorngh. Deix baav yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo gorngv zien nyei oc, haih ndortv gong nyei oc. Gorngv zien nyei oc, deix baav mbuo zuqc ziex nyungc hoic. Mv baac mbuo duqv nyei naaic gauh jaaix jiex. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv paaiv sic, mv gunv dunx sic, mv gunv maaih haaix nyungc jiu tong, mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc laanh caux laanh gorngv zien nyei waac hnangv. Naaiv gengh jienv jaaix gorx yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Cong-Mengh Waac 12 zaang 17 yiemc taux 19 yiemc ninh gorngv, haaix dauh gorngv ziepc zuoqv nyei waac kungx gorngv duqv zingx nyei hnangv, mv baac zoux jaav zorng-zengx nyei mienh gorngv baeqc nduov nyei waac. Mienh nzuih siepv gorngv waac hnangv nzuqc ndaauv baqv mienh, mv baac cong-mengh nyei mienh nyei waac haih hnangv ndie zorc mienh, nzopv mienh, zorc mienh. Hnangv gorngv zien nyei waac, waac yietc liuz yiem, mv baac mienh gorngv-baeqc nyei waac se yiem nduqc dangv hnangv. Meih gorngv-baeqc nduov dangh mienh hnangv orqc, mv baac mienh mv oix jangx taux gorngv-baeqc mienh. Mv baac se gorngv meih gorngv zien nor orqc, deix baav mienh diev duqv, mv baac zien nyei mienh jangx taux zien nyei waac caux gorngv zien nyei mienh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mv gunv yiem paaiv sic dorngh, yiem haaix norm dorngx baac, ninh context naaic yiem paaiv sic dorngh mv baac se yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo gorngv zien. Zien naaic ceix baengh fim nyei sic, hnamv longx gorngv zien nyei jauv naaic haih zorc mienh. Mbuo haaix dauh mbuo nyei waac gengh jienv gorngv mbuo, yie sienx gorngv mbuo gox baan mienh mbuo zueiz jienv naaiv orqc, maaih nyungc meih die meih maa mbuo gorngv bun mbuo daaih liuz, mbuo yietc liuz mv haih la'kuqv. Liuz maaih deix naaic ninh mbuo mv haih la'kuqv, longx nyei sic mbuo mv haih la'kuqv. Maaih deix waaic sic mbuo mv haih la'kuqv weic zuqc ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv faix fim, ninh mbuo gorngv nyei liuz zuqc taux mbuo. Hnangv nyungc zeiv orqc, mbuo naaic ga'naaiv hngongx nor orqc. Naaic mbuo yietc liuz laaic duqv gorngv mbuo gengh hngongx nyei weic zuqc mbuo domh mienh orqc gorngv daanh mbuo liuz. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo mv dungx hnangv nor gorngv orqc. Mv zeiz gorngv mv zien nor mbuo ceng mv zeiz, mv baac mbuo mbuo mv daan nyei hnangv nor naaic, yietc seix ninh mbuo jangx taux yiem ninh mbuo maengc. Nyei domh mienh daaih laaic duqv yie hngongx nyei mienh. Mbuo za'gengh faix fim deix waac oc. Dongh mbuo gorngv nyei yietc zungv naaic, gorngv zien nyei yiem gorngv-baeqc lungh ndiev naaic benx gorqv-zeic maengc ginv aac. Benx gorqv-zeic maengc ginv aac. Mbuo oix gorngv zien naaic benx mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc ginv nyei. Hnoi-hnoi dongh mbuo buangh zuqc nyei, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac, maaih Tin-Hungh waac daaih yungz jienv mbuo liuz, maaih cong-mengh nyei mienh, maaih cong-mengh nyei waac yungz jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo liuz, ninh mbuo gorngv zien leiz, gorngv longx nyei, gorngv horpc, gorngv zien nyei waac yiem gorngv-baeqc lungh ndiev. Weic zuqc lungh ndiev naaiv haaix dauh gorngv-baeqc oc? Mbuo buatc taux mingh maaic poux yiem ga'naaiv deic-bung oc, meih mingh taux maaic gauh jaaix deix meih gorngv-baeqc nduov meih. Ga'naaiv waaic mv baac maaic gorngv ga'naaiv longx bun meih. Mbuo mangc mv zuqc gorngv oc, haaix nyungc baac yiem naaiv jaa-sic mienh maaic njiec nduov meih oc, meih oix jaic nyanc nyungc ndie liuz. Mv gorngv zaqc mbuo meih gorngv meih oix jaic zuqc nyanc longx deix nyei, mv duqv nyanc ga'naaiv gaa, mv duqv nyanc mv nyungc mv nyungc, gorngv longx deix mbuo meih mv oix oc. Oix jaic nyanc norm ndie, hopv deix ndie liuz nor jaic nduov meih zoux i ziex caamx liuz. Yie ndaauv zuqc mienh nduov oc, meih oix nzueic, oix baeqc, nzaatv deix ga'naaiv oc, nzaatv hmien peux nzengc. Mbuo maaih ziex nyungc zuqc zanc-zanc zuqc nduov, mbuo zuqc gengh faix fim nyei. Gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev, gorngv zien haih zuqc gorngv-baeqc mienh nzorng oc. Mbuo hiuv duqv nyei. Corc mbuo gorngv zien zuqc gorngv-baeqc mienh nzorng oc. Mbuo gorngv heuc mienh sienx Tin-Hungh mienh, sipv mienv mienh nzorng daaih mbuo oc. Mbuo gorngv mbuo mienh m'deix ga'naaiv naaic mv tengx duqv ninh mbuo, ninh mbuo nzorng daaih mbuo. Nyanc liuz hoic mbuo nor, ninh mbuo nzorng daaih mbuo oc. Naaic jienv nyei mbuo mangc taux, gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev naaic, gorngv zien haih zuqc gorngv-baeqc mienh nzorng. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc. Naaiv maaih yiem Ging-Sou nyei. Baulo ninh ganh gorngv, laaix yie gorngv zien leiz mbuox meih mbuo. Baulo ninh gorngv, laaix yie gorngv zien leiz mbuox mbuo, ih zanc yie benx meih mbuo nyei win-wangv fai? Mbuo nzorng yie oc, yie gorngv zien leiz mbuox mbuo. Zorqv mbuo mangc Ging-Sou nor, yiem Gaa^laa^tie Sou 4 zaang 16 yiemc. Baulo gorngv, yie mbuox mbuo zien leiz, mbuo nzorng yie. Mv dungx laaic duqv gorngv oc, mbuo laanh laanh mienh a'hneiv nzengc zien leiz. Mbuo mbuox ninh mbuo zien leiz naaic longx haic bun ninh mbuo mv zeiz oc. Ninh mbuo a'hneiv gorngv duqv zipv zien leiz, o, naaic mv tengx duqv ninh mbuo, hoic ninh mbuo, maanc toi ninh mbuo daaux nzuonx nzorng mbuo. Mienh camv mv daan gorngv mv oix muangx zien leiz, ninh mbuo corc nzorng zien leiz. Maaih mienh hnangv nor. Maaih dauh Janx ninh gorngv oc, zorqv meih zoux ndie-sai mienh gorngv mbuox mienh gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih baengc camv gorx. Mbuox mienh gorngv oix zuqc ninh mbuo zuqc nyanc faix fim nyei, ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo nyanc naaic benx ndie zorc ninh mbuo fai benx hoic ninh mbuo, doqc ninh mbuo. Hnangv nor gorngv nor mienh biaux nzengc, ninh mbuo mv oix mingh lorz dauh ndie-sai aqv. Mv baac mingh dauh ndie-sai haaix nyungc baac janx bun ndie, bun ndie, bun ndie liuz meih jiex in daaih zuqc nyanc ndie nor. Meih gorngv dauh ndie-sai nongx bun ndie, yie nyanc haaix ndie bun ndie, meih zanc naaic benx daaih naaiv yietc seix mienh zuqc nyanc ndie bangc ndie mi'aqv. Mv baac mienh gorngv zien mbuox mbuo naaic mbuo mv oix oc. Nyungc baav baengc naaic mbuo daaih zuqc nyanc ndie lorqc, mv baac nyungc baav naaic zorqv ndie-sai gorngv longx deix mbuox mbuo oc, oix zuqc hnangv nor zoux. Hnangv yie gorngv yie mbuox mbuo, jiex kaeqv dauh ndie-sai longx nyei bun yie oc. Haaix zanc yie mingh buangh ninh gorngv, o, meih nziaamv-junc camv loh, meih zuqc hnangv nor zoux naaic, yietc caamx yie faix fim nzengc. Dangh naaiv mv faix fim mi'aqv. Mv baac taux feix hlaax yie zuqc buangh ninh nor, yie gauh faix fim nzengc mv dongh hnoi aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo nyei baamh mienh hnangv, mv baac da'lov naaic ninh zingx jienv ninh gorngv mbuox yie oc. Nyei jaang mun ninh gorngv, o, meih hnangv nor zoux, meih zuqc wuotv deix zuqc zoux, zoux naaiv duqv, mv duqv gorngv mingh bun janx zoux wuotv naaiv wuotv wuov. Meih zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux, mingh sorng qaqv hnangv nor zoux. Meih zueiz jienv nor zoux, meih haih oix nyei. Oix ninh korv-lienh gorngv mbuox gorngv, o, meih jaang mun, yie bun deix jaang mun ndie meih, bun deix mv deix ndie nyanc, meih jaan mun. Nyanc liuz hnoi jiex in daaih haaix zanc zuqc nyanc fai? Ninh gorngv, mv zeiz hnangv nor, meih mingh wuotv, meih mingh sorngx, meih mingh zoux. Yie mv oix nyei oc, mv baac naaic longx nyei bun yie oc. Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei zuiz naaic, weic zuqc zuiz naaic doix-dekc taux Ziouv juoqc setv, Ziouv fiem-fingx oc. Mv gunv gorngv m'zing jaax hlang fai mv gunv gorngv mbuo gorngv-baeqc nyei nzuih, Tin-Hungh naaic ninh mv baac a'hneiv orqv nyei sic, waaic nyei jauv fai zuiz, hnangv Singx Nzung Sou 5 zaang 4 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh naaic cing-nzengc hnangv I^saa^yaa Sou 6 zaang 3 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh naaic dunh yunh, ninh buangv nzengc cing-nzengc, ninh gorngv zien leiz hnangv, mv baac gorngv-baeqc naaic doix-dekc taux ninh juoqc setv, fiem-fingx. Ninh se nzorng, ninh se youx, ninh se gamh nziev. Ziouv naaic mv zeiz oc. Ziouv mv daan gorngv ninh mv zeiz, ninh mv oix zuiz. Ninh nzorng, ninh youx, ninh gamh nziev nyei naaic gauh ndo jiex. Ninh mv zeiz gorngv yie mv oix. Yie mbuox nyei dorn aah, dorn aah, meih nyanc lai-maeng, ninh mv oix. Mv zeiz nzorng, mv zeiz youx, mv zeiz gamh nziev oc. Mv baac ninh mv oix hnangv. Naaic ganh nyungc nyei oc. Tin-Hungh ninh gorngv ninh youx, ninh nzorng, ninh gamh nziev naaic gengh ndo jiex mbuo mienh nyei waac gorngv oc. Naaiv gengh hiev jiex nyei waac. Yiem Ging-Sou naaic maaih ziex nyungc fangx oc. Weic zuqc haaix nyungc zuiz naaic, zuiz yiem naaiv Ging-Sou naaiv I^saa^yaa Sou oc, Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev naaic, zuiz naaic hnangv faaux nziaamv butv faang oc, nziaamv liouc cuotv nyei ga'naaiv. Yiem I^saa^yaa Sou da'1 zaang da'6 yiemc, zuiz naaic se hnangv ga'naaiv-hniev oc, jiex ndaangc mbuo nyei qaqv ngatv jienv mbuo nor, hnangv Singx Nzung Sou 38 zaang nor. Zuiz naaic ninh gorngv zuiz se hnyouv caux laangh fim naaic waaic oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei hnamv nyei sic waaic. Tidatc Sou da'1 zaang 15 yiemc. Mbuo buatc taux Yo^han Sou zuiz naaic beiv taux hmuangx oc. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'6 yiemc. Mv daan hnangv, zuiz naaic hnangv hongh siqv nor oc. Yiem I^saa^yaa Sou da'1 zaang 18 yiemc, dorh ziex nyungc daaih beiv taux oc. Waaic nyei sic naaic hnangv nor beiv taux nyei aqv. Ziouv nzorng zuiz weic zuqc zuiz naaic bun mbuo leih go Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc Ziouv nzorng deix oc? Ziouv hnamv gorx mbuo oc, hnamv lungh ndiev mienh. Mv baac mbuo zoux deix zuiz naaiv, ninh gorngv ninh nzorng gorx, ninh youx gorx, ninh gamh nziev gorx oc. Zoux haaix nyungc ninh hnangv nor gorngv oc? Weic zuqc Ziouv nzorng deix zuiz, weic zuqc deix zuiz naaiv bun mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, maaih nqaeqv nyei zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'2 yiemc. Weic zuiz bun Aa^ndam caux Haawaa leih Tin-Hungh oc. Mbuo buatc doqc Tin Deic Douh Sou da'3 zaang da'8 yiemc. Tin-Hungh se nzorng zuiz weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo caux ninh mv maaih haaix nyungc nqaeqv. Ninh zeix mbuo daaih hnangv Tin-Hungh zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih norm-norm dorngx oc, mbuo buatc muonz-muonz ninh mbuo jiu tong. Mv baac mbuo buatc zuiz bun ninh mbuo nqaeqv jienv, bun ninh mbuo mingh bingx, bun ninh mbuo gorngv-baeqc, bun ninh mbuo leih go Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh oix mbuo zoux cing-nzengc hnangv Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 16 yiemc. Ninh mv oix mbuo zoux zuiz. Mv gunv gorngv m'zing jaax hnaangx fai, mv gunv gorngv longc mbuo nyei nzuih gorngv-baeqc fai, Ziouv nzorng, mbuo buatc taux hnangv nor. Naaiv ninh se daaih gorngv ninh nzorng. Ziouv nzorng zuiz, youx zuiz, gamh nziev zuiz, weic zuiz bun mbuo piatv Tin-Hungh ceix mbuo daaih nyei mouz deic. Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz oc, ninh mbuo, mbuo buatc taux muangx mienv gorngv-baeqc nduov ninh mbuo, ninh mbuo laanh guaix laanh, laanh gorngv-baeqc oc, mbuo da'yietv jiex joux waac ninh gorngv, ninh mv gorngv yie zoux zuiz, ninh gorngv mv dauh sieqv dorn, mv dauh sieqv gorngv mienv. Mbuo buatc ninh mbuo gorngv-baeqc aqv oc. Zuiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, mbuo buatc taux Ziouv nzorng zuiz, Ziouv youx zuiz weic zuqc zuiz naaic gorngv-baeqc nyei naaic bun mbuo piatv taux Tin-Hungh nyei fuqv, piatv taux Tin-Hungh nyei orn-lorqc hnangv Singx Nzung Sou 16 zaang 11 yiemc. Zoux zuiz, zoux Ziouv nzorng, zoux Ziouv youx, zoux Ziouv gamh nziev nyei zuiz naaic, hnangv gorngv-baeqc nyei zuiz naaic, se dorngc Ziouv oc, weic zuqc ninh ceix mbuo nzuih daaih mv zeiz hnangv nor. Naaic Ziouv se daaih nzorng aqv, ninh ceix mbuo nzuih daaih bun mbuo ceng ninh. Yiem wuov mbuo buatc taux Yaagorpc Sou dangh mbuo mangc muonc nyei oc, mbuo nyei nzuih naaic bun mbuo gorngv ceng Tin-Hungh. Weic naaiv oc, Ziouv nzorng zuiz weic zuqc zuiz oc, zuiz, mbuo zoux zuiz oc, zoux zuiz liuz zoux zuiz nyei nouh. Ziouv se nzorng zuiz oc. Ninh mv oix mbuo gorngv-baeqc weic zuqc gorngv-baeqc liuz mbuo zoux zuiz nouh, zoux zuiz nouh zoux mienv nyei nouh. Mbuo buatc hnangv nor, zuiz bun mbuo mangc mv buatc zien leiz, bun mbuo leih go Tin-Hungh njang-laangc. Zuiz dangv jienv bun mbuo mv hingv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Zuiz zoux bun mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh. Zuiz zoux bun zuiz-mienh oc, bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei win-wangv. Hnangv nor se daaih Tin-Hungh nzorng gorx, Tin-Hungh gorngv ninh nzorng gorx, ninh youx gorx, ninh gamh nziev gorx, dongh mv deix siec nyungc zuiz naaiv oc. Mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc hnangv oc. Mbuo mangc muonc deix Ging-Sou nor mbuo buatc oc, zien sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh oc, mbuo oix zuqc nzorng, oix zuqc youx, oix zuqc gamh nziev. Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev nyei. Weic zuqc hnangv nor zoux naaiv benx ninh nyei win-wangv oc, hnangv nor nyei. Cong-Mengh Waac da'6 zaang 16 yiemc taux 19 gorngv, Ziouv nzorng maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, jiex daaih mbuo hoqc taux. Maaih gorngv-baeqc nyei nzuih, ih hnoi mbuo hoqc taux. Dieh norm buoqc zaangc oc, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh. Liuz mbuo borqv jienv mingh, mbuo hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux mingh orqv, lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, tauv qiex kungx gorngv-baeqc hnangv. Mv nyungc mienh aqv, tauv cuotv qiex hnangv gorngv-baeqc nor. Liuz caux mienh yiem nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc nyei mienh. Ih hnoi mbuo duqv hoqc taux Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei se gorngv-baeqc nyei nzuih. Hnangv naaic oc, zien sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev. Gorngv zien nzunc baav haih ndortv hmuangv doic nyei oc. Mbuo hiuv duqv nyei. Gorngv zien mbuo haih ndortv mbuo hmuangv doic nyei oc. Deix baav mbuo sienx Yesu mbuo gorngv zien jauv oc, hmuangv doic guangc mbuo yaac maaih nyei. Deix baav gorngv zien oc, mbuo haih ndortv gong yaac maaih nyei. Gong-ziouv gorngv, haaix dauh zoux dorngc, yie zoux dorngc ndortv gong mi'aqv. Fai mbuo pienx bun mienh gorngv-baeqc. Deix baav mbuo gorngv zien mbuo haih ndortv nyaanh nyei oc, zinh nyaanh nyei. Mbuo zoux haaix nyungc zong zuqc nyei cie, yie hnangv nor zuqc. Gorngv zien liuz oc, mbuo ganh zoux dorngc liuz hnangv nor mi'aqv. Mv daan hnangv oc, deix baav oc, dorh jiu-baang mienh gorngv Ziouv nyei waac zien nyei oc, haih ndortv jiu-baang mienh nyei. Ninh mv oix muangx zien nyei waac oc. O, hnangv nor gorngv daaih, sienx Yesu mienh fu haih zoux? Ninh mv oix yiem jiu-baang, haih maaih hnangv nor nyei. Mv baac zien sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 106 gorngv, Meih nyei waac nzutv zunv gorngv se zien leiz. Meih nyei yietc zungv gong-fim nyei leiz-latc yietc liuz yiem. Hnangv nor nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc gorngv zien leiz. Kungx Ziouv gorngv zien sic. Hnangv I^saa^yaa gorngv nor, gorngv ei jienv ninh gorngv nyei waac benx zien leiz. Hiuv zien cingx haih gorngv zien. Oix gorngv zien waac, oix zuqc dorh Ziouv nyei waac zien leiz daaih zaangh jienv hnyouv, zanx jienv hnyouv, liuz nzuih cingx daaih haih gorngv cuotv zien nyei. Zoux haaix nyungc mbuo gorngv-baeqc nor, weic zuqc mbuo mv dorh Tin-Hungh waac daaih zanx jienv oc. Hnangv nor mbuo se haih gorngv-baeqc, gorngv huaangv, gorngv waac-cou, gorngv waac-hanc, gorngv waac-liaa, gorngv pa'li pa'laaix waac. M'deix zungv nor, mv gunv gorngv mbuo mienh waac gorngv waac haaix nyungc baac oc, gorngv-baeqc nyei nzuih nyei jaax-zinh gengh hniev haic. Se gorngv mbuo gorngv doix-dekc gorngv-baeqc mienh, jaax-zinh yaac hniev fih hnangv nyei. Mbuo haiz mienh gorngv-baeqc, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo naaic meih gorngv-baeqc nor, meih hnangv naaiv zoux. Deix baav mbuo haih ndortv doic nyei oc, fai mienh haih yienc. Mbuo hnoi-hnoi haiz mienh gorngv waac, hnoi-hnoi mienv longc mienh gorngv ziex nyungc. Mbuo haih zieqv duqv gorngv gorngv-baeqc weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz. Gengh mbuoqc horngh nyei ih jaax mbuo buatc mienh camv gorqv muangx gorngv-baeqc nyei jauv. Weic mbuo mv sienx gorngv oc, ninh mbuo gorngv nyei se benx gorngv-baeqc nduov mbuo. Yie sienx gorngv yiem mbuo maengc mbuo haih saauv ziex nzunc nyei oc, mv dauh mienh gorngv-baeqc nduov yie, zungv mv haih sienx ninh gorngv-baeqc nduov yie. Fai hiuv duqv gorngv mienh gorngv-baeqc nyei, mv baac mbuo zipv mienh gorngv-baeqc nyei nor gauh fatv hnamv zaaic oc. Mv dauh mienh gorngv-baeqc nzunc meih yaac zipv, gorngv-baeqc nzunc meih yaac zipv, gorngv-baeqc nzunc meih daaih zipv jienv nyei, gengh hnamv gauh fatv hnamv zaaic. Janx nyei waac gorngv, da'yietv jiex nzunc mienh gorngv-baeqc oc, mienh waaic mienh. Ninh mbuo gorngv eix leiz naaic, da'yietv jiex nzunc meih zuqc mienh gorngv-baeqc nduov meih naaic, mienh benx mienh waaic mienh se daaih gorngv nduov meih. Da'nyeic nyungc meih zuqc mienh gorngv-baeqc nduov meih naaic, meih mienh hngongx mienh zuqc mienh gorngv nduov meih. So mbuo ganh ginv gorngv mbuo hnangv nor, bun mienh zanc-zanc gorngv-baeqc nduov mbuo fai? Mbuo gorngv nyei jouh joux waac, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc. Mbuo haih longc nzuih gorngv zien nyei waac, fai mbuo haih gorngv baeqc? Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc longc, oix duqv longx yiem seix zaangc oc. Haaix dauh yiem seix zaangc oix duqv orn-lorqc, oix duqv longx, wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc, mv dungx gorngv waac-doqc, mv dungx longc mbuo nyei nzuih gorngv-baeqc nduov mienh. Mv gunv gorngv mbuo nyei nzuih oc, nduqc dangh haih gorngv dorngc nyei. Yie mbuo nyei nzuih naaiv gengh mbuoqc horngh nyei oc, faix-fiuv nyei yietc diuh jaan, mv baac haih zoux ziex nyungc waaic sic. Mbietc naaic gengh faix gengh mau gorx oc, mv baac haih cuoqv ziex nyungc, haih coqv ziex nyungc waaic sic. Yaagorpc ninh gorngv mbuo zuqc gunv jienv mbuo nyei nzuih, gunv jienv mbuo mbietc, weic zuqc mbuo buatc saeng-kuv zungv gunv jienv nyei oc. Saeng-kuv ninh mbuo longc hangx-fouv fapv jienv hnangv saeng-kuv nor, hangx-fouv fapv jienv maaz nyei nzuih, hnangv nzangv oc, nzangv-mbietc gunv jienv nzangv, hnangv douz mbuo gunv jienv douz, hnangv gunv saeng-kuv hieh zoih mienh zungv haih gunv duqv nyei. Hnangv wuom-zingv oc, mbuo buatc maaih wuom-zingv naaic, mbuo buatc wuom zungv haih zorpc. Ninh gorngv taux oc, mbuo yiem Gong-Zoh sou, mbuo hnangv gorngv nor, mbuo mv zuqc njaaux mienh gorngv-baeqc. Hoqc gorngv-baeqc nyei mienh gorngv 2 hnyangx fu'jueiv haih gorngv-baeqc aqv. Zuiz aqv, zuiz jaax-zinh, zuiz nyei fiem-fingx, zuiz jiouc setv, 2 hnyangx fu'jueiv gorngv-baeqc. Haaix dauh muoqv kungx naaiv, wuov dauh nuqv jienv oc, maaih buo dauh fu'jueiv nor, wuov dauh nuqv dauh, wuov dauh nuqv dauh mi'aqv. Mv maaih haaix dauh laengz aqv. Maaih haaix dauh fu'jueiv gorngv, O, die, yie muoqv kungx naaiv, mv zeiz wuov deix dorngc, yie ganh dorngc, mv dungx mborqv wuov deix, mborqv yie hnangv. Mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor nyei fai oc? Mv zeiz oc. Ganh dauh muoqv kungx, haaix dauh muoqv mv klo nyei. Mbuo mv zuqc njaaux mienh gorngv-baeqc, mv baac mbuo zuqc njaaux mienh gunv jienv nzuih gorngv zien leiz. Mbuo sienx Yesu mienh yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo mv zuqc njaaux jiu-baang gorngv, mbuo mv zuqc njaaux jiu-baang gorngv oix zuqc gorngv-baeqc. Mbuo njaaux jiu-baang gorngv oix zuqc gorngv zien nyei hnangv. Mv zeiz mbuo buatc oc, hungh hec gorngv bun mienh gorngv-baeqc. Mangc mbuo nyei nzuih hiuv duqv mbuo nyei lingh wuonh nyei wangc siangx. Naaiv hnangv nor, mingh ndie-sai biauv heuc meih haiz mbietc nor, haaix zanc yie mingh ndie-sai biauv nor, hiuv duqv hnoi nyei zuqc nzaaux nyei mbietc nzengc nzengc, nongc ga'naaiv corc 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 nyei mbietc. Zaih dangh nziouv zanc ndie-sai daaih heuc yie haiz nyei mbietc aqv. Mbuo mangc mbuo nyei nzuih nor, mbuo hiuv duqv mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx mv wangc siangx fai butv baengc. Mangc mbuo gorngv nyei waac yiem mbuo nyei nzuih naaic nor, mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx fai mv wangc siangx, hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Kauv ganh nyei maengc, kauv ganh nyei nzuih liuz, mbuo mangc gaax oc, mbuo nyei hnyouv zaangh buangv haaix nyungc. Mienh mv maaih hiuv duqv. Maaih deix mienh gorngv mbuo mv hiuv duqv mienh nyei hnyouv lorqc. Hiuv duqv nyei. Mangc gaax ninh mbuo gorngv nyei duqv mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc yiem ninh mbuo hnyouv buangv nzengc, ninh mbuo gorngv cuotv mi'aqv. Naaic hnangv nor mbuo hiuv duqv mienh nyei. Mienh hiuv duqv oc. Naaiv jienv nyei sienx Yesu mienh gorngv Tin-Hungh gorngv nyei, gorngv zien nyei, yiem gorngv-baeqc lungh ndiev. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mbuo hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou eix leiz hnangv nor hnangv nor. Nyungc baav naaic pou-tong nyei sic, mbuo buatc pou-tong sic, mbuo hiuv duqv mbuo daaih ei jienv pou-tong sic gorngv oc. Mv baac mbuo haiz mienh douc daaih bun mbuo jaav nyei, mv zeiz nyei oc, mbuo mv duqv gorngv waac-huv jiex mingh. Gorngv waac hnangv nor oc, weic mbuo hiuv duqv Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev gorngv-baeqc nyei nzuih. Naaiv jienv gorngv bun mbuo oc. Ih hnoi mbuo nzuonx mingh mbuo zungv maaih qangx oc. Mbuo zungv zuqc seix oc. Aav dangh mbuo bieqc mingh longc telephone, mbuo maaih qangx oc. Mbuo haiz naaiv nyei fai? Mbuo hiuv naaiv nyei fai? Mienh douc mbuo hiuv duqv naaic mv zien nor, benx waac-huv mi'aqv. Mbuo aengx gorngv mbuox dieh dauh mienh mbuo gorngv-baeqc mi'aqv, weic zuqc mbuo gorngv hoic mienh. Naaic mv zien nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv, weic naaiv Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev gorngv-baeqc nyei nzuih. Zoux mbuo nyei nzuih mbuo mangc gaax hnangv nor oc. Mbuo goux jienv mbuo nyei nzuih, gunv jienv mbuo nyei nzuih. Mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo nyei nzuih gengh mbuoqc horngh peix fuc, bun yie mbuo haih gorngv waac, bun yie mbuo haih nyanc ga'naaiv, bun yie mbuo haih seix mueiz, bun yie mbuo mbietc gengh mbuoqc horngh peix fuc. Zaangc Diex, nyungc-nyungc Ziouv zeix daaih gengh mbuoqc horngh peix fuc haic yiem yie naaiv nzuih. Maaih nyaah nyei gong, maaih mbietc nyei gong, maaih seix mueiz nyei gong. Nyungc-nyungc maaih ninh nyei gong zoux nzengc. Nyaah orv nyei gong maaih ninh nyaah orv gong zoux. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv taux mv dienv sic hnangv, mv baac yie mbuo hiuv duqv gengh jienv haic. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv tengx yie mbuo, bun yie mbuo longc dongh Ziouv zeix yie mbuo daaih nyei longc duqv horpc, weic bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Yie mbuo yaac laengz zingh Zaangc Diex, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih gorngv waac nyei mienh, mv zeiz hnangv saeng-kuv nor. Ziouv zeix yie mbuo maaih Ziouv nyei fangx zeiv weic bun yie mbuo haih jiu tong, haih longc waac gorngv hnamv, haih longc waac gorngv taux Ziouv kuv fienx, haih longc Ziouv, haih longc nzuih, haih gorngv mbuox mienh taux Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei yie mbuo haih ginv longc yie mbuo nzuih, longc yie mbuo mbietc gorngv nyei, gorngv dongh Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei sic, haih gorngv-baeqc nduov mienh. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo zanc-zanc ging jienv hnyouv, mbungh jienv, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo hnyouv naaic gengh orqv haic. Yie mbuo mv bun Singx Lingh gunv jienv, zanc-zanc bun Ziouv waac gunv jienv, nduqc dangh hnangv haih maaih orqv nyei sic cuotv daaih yiem yie mbuo nzuih cuotv oc, Zaangc Diex. Weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Zoqc deix camv deix, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo hnyouv gengh orqv haic. Weic naaiv yie mbuo nzuih gorngv nyei se gengh orqv nyei. Yie mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev. Mv baac bun yie mbuo yietc hnoi gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh, weic Ziouv bun yie mbuo duqv siang-yungz jiex daaih. Yie mbuo mv daan gorngv maaih siang-hnyouv, yie mbuo maaih siang-nzuih. Weic naaiv bun yie mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc doix-diuc Ziouv, horpc Ziouv nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Yie mbuo hoqc taux mv deix hoc-dauh naaiv gengh mv zeiz hungh hec. Mv deix hoc-dauh naaiv dongh Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei, gengh hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux yie mbuo mbungh fim mbungh daaux, zoqc deix camv deix nzopv taux yie mbuo mouz laanh mienh. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih hnyouv haih goiv yienc, bun yie mbuo hnyouv mau daaih zipv Ziouv nyei waac njaaux yie mbuo, yienc yie mbuo, bun yie mbuo zunv dingc hnyouv yiem naaiv mingh wuov douc, bun yie mbuo ginv gorngv zien yiem gorngv-baeqc lungh ndiev. Yie hnangv naaiv daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.